Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Hello. Ami bhikkhu songhottun Panchashil buji lolong. Te se poredi amar ejer onek poredi je subodan, kothin subodan je jati gocche, se kothin subodan ami ekko bhikkhu songho khetrot dan guribo. Senotte se kothin subodan tumi ekjon aro honna lobo, ubot ekjon aro, uyo ubot, te jara jara hi kothin suborani dan guribatte sibor hinno, tumi ja ja sibor te madat lo, ikko ami se kothin suborani ami utsorgo guribo. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ cīvaraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema kaṭhinaṃ attharituṃ. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kaṭhinaṃ cīvaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema kaṭhinaṃ attharituṃ. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kaṭhinaṃ cīvaraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema kaṭhinaṃ attharituṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Te tara ami Ekke loge loge ikko noi. Age iben gojo tumi, kothin siboran age bhante gojo, uboni ikko tho tumi. Te tara dabi ikko aro, songho khetro dabi hobor turuan oi choge guribo. Bekkune mone mone ho. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kapparūpaṃ āyasmantaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ sabbaṃ lābhaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kapparūpaṃ āyasmantaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ sabbaṃ lābhaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kapparūpaṃ āyasmantaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ sabbaṃ lābhaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotūti. Sādhu, sādhu, sādhu. Te tumi siboran Bhogobanore bojaro sade. Ta bhante jodi tumi sibor dan goccho, se siboraniyo bojei pariba mone hole. Tumi ekkani dagare bojei dori. Bek sale diye noi, lare guri aste guri nei. Te bojei tumi aste guri sini jare jare bojei tumi ba si bhante agede. Te mane tani tumi ja sini je mobile te ekkena bojei do siborani. Sini jare jare bojei tumi ba ta tumi bojei tumi ba. Siborani bojei do bojei jare tumi jare bojei bhante agede sini. Sini side to sini bojei, ini side to ini bojei. Bek jaguluk na, hoda batta no hoiyo, jodi guri aste guri goro. Bek aste guri, hoda batta no hoiyo, tola to jete jame jena. Dibe ta hundi age, Elizabeth Chakma, indi ebatte. Dibe ta hundi age tui. Te sarane tomar ja ja sibor bujei di purane bap-bei ma-bon ja ja jagate boi pariba. Te ikkunu ejette olode amar Banisora Ananda Buddho Viharot je onek pora nije sibor danotton, kothin sibor dan ami guri pari, bekkuno amar punyo sujog oye. To sei punyo sujogbo amare guri degi olode amar dangu Gobindo Lal Chakma, Gajasora. Te te olode iyot ei Kothin Sibor danotte onek sahajjo, special bhabe te to dona gocche. Bekkunore amare punno hebar sujukko dale guri di, te teyo nije se punno sujukko duri loi di. To senotte dangu Gobindo Lal babure pulo tora gottobo dangudi Lijabi Chakma, tara bo gottobo goromot, ar pulo tora bo dinedi man gottobo gotte. Sadhu, sadhu. Ejanke punno sujog aro pudi ude. Tar janke gurinei bana akkoye. Bodor bodor amar jara bekkuno sanne gurinei. Dada, utponno onei punno haibar sujog guri pari para. Bekkuno sidu, bekkuno bakatu tara otaliyo, otaliyo sadhubad janei. Te ikkunu amar programor time onusare amar je agenda lagi dokkun gurinei ei Sibor danot, Kothin Sibor danot nana jagattun, side side jagattun Shraddhaban, shraddhaboti, punnoban, punnoboti, upasok, upasika, abadi ami, ei punno milone olat jara jara ecchon, tara mon chittobo ba tara se Kothin Sibor danot ejana se hujigan jeno bhorpur oi para gurinei amar ei onek kola diye Sibor danot, Kothin Sibor danor ei program boron sukki oi para guri, gurgurme oi para gurinei ami ekko opening song sunibo. Se opening song-o sube ete olode Bagesorattun Gopa Chakma. Te surbo hoite Bolabu, te olode Dangubi Ringu Chakma. Ringu Chakmare hojoli gorongor. Ei je onek kola diye Sibor danot, Kothin Sibor danot, ei Mui tara bekkuno torobottun tara sindi guri hojoli gorilung. Hello, hello. Opening song. Onek Kumar Dojot Sibor Danottok, Kothin Sibor Danot, ei Punno Milone Tola. Ei program-an ama Gohpur guri dilogoi. Tar opening song-o genede Dangubi Rinku Chakma. Senotte odaleye huji loi bekkune aro ami soman bade sadhubad dibo. Sadhu, sadhu, sadhu. Gojen Buddhottun bondona dibo. Te jeno aro bobissote ejane dol dol dangor dangor dhormiyo program-ot tar modur midur hinade se bola loi amare dol dol di jeno upohar di pare para. Ami Gojonottun bondona dibo. Tar mongol jana nadi suk santi nirogi oni jeno te bosobas guri pare, jibon japon guri pare. Te ekkunu amar program-ot time onusare amar ei onek pola didi Sibor Danottok, Kothin Sibor Danor ei jar jukor gocche punno milone tolabot welcome speech dibatte mui hotoli guri ei onek pola didi Sibor Danottok, Kothin Sibor Danor Silver Song Committee Chairman Dangu Anando Lal Chakma, te tare mui hotoli gorongor ei onek pola didi Sibor Danottok, Kothin Sibor Danor jar jukor gocche punno milone tolat tar se welcome speech-or mulloban hodani hobar nitte. 3 tarik November 2025 Ingreji Sombajje dinor belle madanat 9 nombor Buddho Sibor Dan belle porbot welcome speech denar agendi mui Tothagoto Sommok Sombuddhore noto sire bondona janang. Se poredi ijot hubo oye Onuttor Bhikkhu Songhore noto sire bondona guri. Ei 19 nombor Kothin Sibor Danor somoyot millehi bap-bei ma-bonunore bor jonmo do salam guri, song somajjegunore, somoboyosigunore mo prarthona bodol guri, gurojonunoi idu ashirbad guri, mui mo welcome speech guritte jangor. Te welcome speech-or tolli mui odaliye monomurottun mui welcome janang ijot amar Mizoram Bhikkhu Sanghor senior advisor Sroddheyo Priyodarshi Mahathero, tare mui ektal gurinei welcome gorong ebong amar 9 nombor Kothin Sibor Dan Celebration Committee pokkottun. Te se poredi welcome gorong ei 19 nombor Kothin Sibor Danot Bajisora mondirot jidukko bhikkhu songho uposthit oyonde, dur durantottun enei, te tarareyo committee pokkottun mui ektal gurinei welcome gorong, welcome janang. Te se poredi welcome janang mui ijot amar umunne ekka agedi phulo mala loi man goja oye, te se special donor Dangu Gobindolal aro tar family-re. Te se poredi mui welcome janang ei ijot millegi amar Chakma District Council-or leader brindo ba existing MDC, tarare mui otaliye welcome janang amar 19 nombor celebration committee torobottun. Te se poredi ei Kothin Cibor Danot millegi bap-bei ma-bon dur durantottun jittun jittun ecchon ba jittun jittun millegi tomareyo ektal gurinei welcome gorong amar 19 nombor Kothin Cibor Dan celebration committee pokkottun. Te aje amar ikku ditiyo porbo ba amar dhormo sobha arambho obatte jar, se asha gorim ei ami je dhormo sobhat ba Kothin Cibor Danot milei ami bekkune olop dol dal gurinei suni tenei ebong bhante dagir dhormo desonani suni tenei ami amar bobissotani hamot lagebong, bobissotani ami ei tarar desonani penei amar jibonor moddhe hamot lagebong, ei asha gurinei mui mor badi welcome speech-o ijot bujei dilung. Hello. To ami sunilung Bajisubhananda Buddho Viharor 19 polla Bijut Cibor Danot, Kothin Cibor Danot Celebration Committee chairman-ottun tar dol dol welcome speech-or loge hiju hoda ami suni pelong. Te ikkunu aro ama talimor onusare ama jidu agede olode onuttor pujoniyo bhikkhu songhottun Saddhamma desona ba dhormo hoda sunona. To senotte sroddhaban, sroddhaboti, punyoban, punyoboti, upasok, upasika, bap-bei, ma-bon, ecche 19 polla Bijut Cibor Danot, Kothin Cibor Danor ei punyor miloni holat jara jara tumi tumiyogi, egottor oyogi, punyo lobatte, punyo hayebatte, dukko mukti nirban lab guribatte. To senotte tomare mui hojoli gorim, ecche je 19 polla Bijut Danot Kothin Cibor Danor ei program-ot nana ekkan side side jagattun gyani guni bhikkhu songho ama sidu ecchon. Se bhikkhu songhor dayok dayikar hito suk mongolotte, totha bek poran bolar hito suk mongolotte, dol dol mide mide sei Bhogoban Buddhor hito upodes, Bhogoban Buddhor se bani ani amare hoi diba. To senotte tomare mui hojoli guri, jeno bhante dagi se dhormo desona denar somoyot hono ekkan discipline harap noi para. nirapotta palon guribatte sindi guri hujuli gorongor. Karon hitte hole, ejane punyo miloni sujug, ejane punyo hamebar sujug, ami sob somoi jabot no pei. Bojorot ek polla ei kothin sibor danor sujuggo ami lab guri. To senotte hono hono jone oti bhokti, oti sroddhai tara bhikkhu songhottun dhormo hoda sunibatte, punyo hamibatte ejon. Senotte ekjonor darai judi tar dene bane sero bane tanne se manuchchune judi begat gode de oi, ba disturb ode oi, sekkene hi obo? Nije do nadi no sunir, no sunir, nijor pap obo, se dogor ami manchore nadi dhormo hoda sunibar sei sujuggo no pir. To senotte sekke hi oi? Moha pap oi. To senotte sroddhaban upasok upasika ei oporadh noi. Bhante dagittun ami sei modhur Buddhor desona, Buddhor bani ani sunibo. Suninei suni dole dale ecche ei 19 polla dibe danotot kothin sibor punyatthigunore toda bek porompora hito suk mongolotte dhormo desona, dhormo upodes dibatte mui bekkunor torobottun prarthona gorongor. Venerable Wina Thero Bhante, Borapansury Jogajyoti Buddho Vihar, Sujoggo Vihar Odhyokko, tare mui ei Dharmasora dhamor dor bhante babot toda nanan jagattun sidi sidi jagattun iyot egottor oye bhante babonor torobottun bhante onei bhantere mui prarthona gorongor, bekkunor mongolotte, bekkunor mongolotte, se Bhogoban Tothagoto Sammak Sambuddhor hito bondai dhammo hoi dibatte. Hello, my dear Dhamma devotees, listen carefully. Moddine ekkena ekkan suno. Ei, bekkunore request gorongor mui. Please, hi hojone dhormo desona dor somoy mobile ani off guri dite, hi hojone photo no sariyo, hi hojone video no goccho. Ibe tomar sudu bottanalo mui enam guri dilung. Bekkunore moitri, moitri.